the world around us, and we can see that it's a dangerous place. People are getting killed, things stolen from them. All kinds of things can happen to you. Think about the Buddha on the night of his awakening. He saw that the world was even more dangerous than that. So that people do the things that actually lead to miserable rebirths. And they do them willingly. It's because they don't know. They associate with the wrong people. They don't have any respect for the noble ones. They act on wrong views. They think they're doing something right, but then it pulls them down. And the depths of how it can be pulled down are much worse than what we see here in the human world, even with animals. So the Buddha said we have to be heedful. He said all skillful qualities come from heedfulness, and particularly the 5 strengths we need in order to defend ourselves, to protect ourselves. The first of the 5 strengths is conviction. You believe in the Buddha's awakening, that what he saw on the night of his awakening is true. Not only that, but he gained freedom from the knowledge that he gained on that night. And as he said, it came from qualities that anybody can develop. Heedfulness, ardency, resolution. We all have these qualities to some extent in some activities. He says if you develop them in full, they can take you to full freedom. So believing in his awakening is not just believing that something happened in the past. The belief is that it has implications for what you're doing right now, how you can protect yourself. Because what he saw, as I said, was that you can act on good intentions, and they'll lead you to good places. You can act on unskillful intentions, and they'll lead you down. And all of us have quite a mix. So we have to be very careful about what we do and what we say and what we think. That's how we protect ourselves. Because as the Buddha saw, the dangers are not so much coming from outside, it's the dangers that come from within that can really pull us down. If somebody kills you, it doesn't mean that you're only going to have to go to hell. Or if you give into greed, aversion, and delusion, you kill somebody else, okay, that could pull you down. So the dangers are inside. When you have conviction, the Buddha's awakening, all the other strengths follow. If you're heedful, you realize that you have to do what you can to abandon unskillful qualities in the mind, because that's where the danger comes from, and to develop skillful qualities. And be confident that you can do that. All too many people have a negative inner critic that criticizes everything you do. And all the Buddha said, you do have to be your own, as he said, your own prosecutor. You do have to charge yourself when you make mistakes. But that's part of another voice that says, you can do this. The reason you should recognize your mistakes is so you can learn from them. So you want to be persistent in doing what's good. Like right now as you're meditating, you can stay with the breath for a few minutes and then decide, well, I've had enough now, I've rested, I can now start thinking about something else. But then you don't gain anything. You don't gain the skills, you don't gain the clarity that comes from being still for a long time, keeping watch over your mind. So you stick with it again and again and again. Because you realize the law of karma is not like a traffic law, where they say don't park here 3 o'clock to 5 o'clock on the afternoons, on this day or that day. It's 24/7. It's always in force. And so you have to be careful 24/7 as well. That means you have to be mindful too. The Buddha said you're working on keeping at this project of developing skillfulness and developing skillful qualities and abandoning unskillful ones. You have to keep remembering.
But at the same time, the mind needs to rest. So you have to work on the skillful qualities that take you to a place where you can rest for a while in concentration. That starts with mindfulness. Mindfulness doesn't mean non-judging awareness, as we sometimes hear. It means keeping in mind what you need to do. Right now, you need to get focused on the breath. But what it calls us, the body in and of itself. In other words, you look at the breath on its own terms. You don't even think about who you are or where you are. It's just breath. Coming in, breath going out. And you want to make it smooth and comfortable, energizing if you're tired, relaxing if you're tense, soothing if you've been feeling frazzled. It's a good thing about the breath. You can play with it, and you can use it to create a sense of well-being and comfort here inside. And at the same time you focus on the breath, you're also putting aside any thoughts that would pull you out into the world. This is your frame of reference right here. Again, sometimes we hear that mindfulness means it's broad, open, accepting awareness. But the Buddha says, right mindfulness knows its boundaries. There's some areas where you don't go. Like his image of the monkeys. If the monkeys stay in the part of the mountains where only monkeys go, they're safe, at least safe from human beings. But if they go into the place where monkeys and human beings go, then they're in danger. That place, the Buddha said, is in thoughts of sensuality, the pleasures you can get out of sight, sound, smells, taste, tactile sensations. You just don't go there. You keep yourself in bounds. As Ajahn Mahabharata would say, you create a fence around the mind. You make sure the fence is solid. Because if there are any holes in the fence, and even though you have a nice fence in front of your house, there are lots of holes in the fence behind the house, anybody can come in. So you're mindful all around. Keep in mind the fact that you want to stay with the breath. And then you're alert to both the mind and the breath. What's the mind doing right now? Is it staying with the breath? If it's not, bring it back. If it is, try to make it as sensitive as possible to how the breathing feels. This is a quality called ardency. Try doing this well. And in doing it well, you get the mind into concentration. The alertness, together with the ardency, turns into evaluation. You evaluate what you're doing and figure out what's working, what's not working. You give rise to a sense of well-being. This is what gives you the strength to keep going. Because if you just tell yourself, well, I'll just think nothing but skillful thoughts and try to abandon unskillful ones, the part of the mind that wants some pleasure right now is going to rebel. Because all too often there are skillful things that will give good results in the long term, but you're going to have to put up with some hardship in the short term. And part of the mind will be willing, and part of the mind will not. So it's good to have a sense of well-being right now, so that the part of the mind that wants instant gratification has something to hold on to. It's in this way the mind gains strength. And again, you do this because of heedfulness. You need to learn how to train the mind so that when the time comes to think through things, it's ready. It's been rested. The image that Johns like to give is of a knife. If you just keep chopping away with the knife, after all, it gets dull. You have to stop and rest. Sharpen the knife. Then you can continue with your work. So the mind does need to rest, but the best rest is not sleeping. The best rest is getting the mind in concentration. Because you're strengthening these qualities of mindfulness, alertness, and ardency. And those are the qualities that will see you through all the way to the fifth strength, which is discernment. Because you remember what the Buddha said. It's because people don't see the distinction between what's skillful and what's not skillful, that they can end up doing a lot of unskillful things and causing themselves a lot of danger.
So to protect yourself, you want to see what's skillful not only from having heard it from the Buddha, you want to see it for yourself. And you also want to know how to talk your mind out of wanting to do unskillful things, wanting to do skillful things, regardless of how hard they are. And all this is an aspect of discernment. All too often we hear about discernment being about the three characteristics, emptiness. But the Buddha talks about discernment in very practical terms. Understanding your mind. Able to convince the mind when things are difficult, how to do, or that it can do skillful things, even when it's feeling weak or threatened. That's how your discernment grows. These are your strengths, and these are the things that keep you protected. Because once you've seen for yourself what really is skillful, in other words, it does lead to happiness. What really is unskillful, you see that it does lead to pain. Now you're not just going on conviction, you're going on experience. And you've made yourself a reliable judge of your experience by being more mindful, developing your powers of evaluation. This way you can protect yourself. There's a story in the canon, King Pasenadi, who tends to be something of a naive, but like to visit with the Buddha and talk about Dharma matters. Comes to see the Buddha one day and says, you know, I've been thinking about this. Those who have a big army, but they don't observe the precepts, they're leaving themselves unprotected, no matter how big the army is. Why is that? Because of the influence of your karma, shaping what you're going to experience. On the other hand, even those who don't have a big army, but they observe the precepts and they behave in skillful ways, they protect themselves because they're not doing anything that would cause harm. Of those precepts, the Buddha said the most important one is the precept against lying. Because the more you lie, the more you're going to be exposed to other people's lies. You live in a world where nothing is for sure, nothing is certain. Everybody accuses everyone else of creating fake news. What's important is that we don't create fake news for ourselves. Because if you do get used to lying to other people, then it gets easier and easier to lie to yourself. And everything inside becomes fake news. But if you hold to this one precept, this is the big one, that you're not going to tell lies, you're not going to misrepresent the truth. Then you're protecting yourself. Of course, telling the truth has other aspects as well. You have to know the right time and place, which truths are beneficial to talk about, which ones are not, when to talk about them, who to talk about them to. There's a real skill in being truthful. And all the teachings that the Buddha gives are matters of skill. You have to be skillful in being generous, though it's acting on the right motivation, giving gifts that will be useful, giving gifts to people who use them well, being skillful in being virtuous, as in the case of telling the truth, knowing when to stay silent, when to change the topic. You never say anything that you know is false. But there are times when you hold some information back. Think of the Buddha. There was that day he walked into the forest, picked up a handful of leaves, and asked the monks, which is more, the leaves in my hand and the leaves in the forest? The monks said, of course, the leaves in the forest are more. The Buddha said, in the same way, the things I learned through my awakening are like the leaves in the forest. What I had taught, the Four Noble Truths, is like the leaves in my hand. And here is someone who has truth 100%. Even then, he knows when to hold it back. He said those other leaves would not be helpful in putting it into suffering. So you may know the truth. Your opinions may be true.
But how true are they compared to the truth of the Buddha? He knew when to hold things back. Good for us to know when to hold things back. So truth-telling becomes a skill. It's in this way that we protect ourselves. As the Buddha said, what an enemy might do to you is nothing compared to what evil things the mind can do to itself if it's not trained. At the same time, what a loved relative, someone who really loves you, can do for you is nothing compared to what you can do for yourself when you do train the mind. If you're looking for protection, have a clear idea of where the danger is coming from and also what needs to be protected. As the Buddha said, you can lose your relatives, you can lose your health, you can lose your wealth. And that's not going to pull you down to hell. You're going to lose those things anyhow. But if you lose your right view, if you lose your virtue, that can pull you down to hell. So those are the things you want to protect. And the important thing is that when you protect them, nobody can take them away from you. You lose them only when you throw them away. So know where the danger comes from inside, and know what needs to be protected. Your virtue, your right views. When you're clear about this, and you're heedful, then you're safe.เกิดมาในโลกนี้ดูรอบๆตัวเราเองก็เห็นมีอยู่อันตรายรอบด้านมีการฆ่ากันปล้นกันชิงดีชิงแดนกันขโมยกันอะไรทุกสิ่งทุกอย่างใจนึกถึงก่อนที่พระพุทธเจ้ามองดูโลกในคืนที่ตรัสรู้พระองค์ก็เห็นว่าโลกมันยิ่งอันตรายที่เราเห็นกันอยู่และคนที่ตกนรกก็มีเป็นกับเป็นกันเพราะอะไรเพราะการกระทำของเขาเองใครๆก็ต้องการความสุขทำให้เขาสร้างความทุกข์ได้หลงขนาดนั้นและคนที่อยู่ในที่สูงเช่นเป็นเทวดาเป็นอินทร์เป็นพรหมยังตกได้เหมือนกันก็เกิดประมาทขึ้นมาหลงในความดีของตัวเองในความสบายของตัวเองคนที่ทำในจิตใจก็เสื่อมจุดที่ลงไปตกปั้งลงไปลึกก็มีพระองค์จึงเห็นว่าอันตรายในโลกนี้ไม่ได้มาจากภายนอกมันมาจากภายในพระองค์จึงสอนให้เราเป็นผู้ไม่ประมาท
เราจะทำอะไรพูดอะไรคิดอะไรต้องให้มันรอบคอบและขึ้นผลในระยะยาวแต่ว่าอบรมฝึกจิตใจของเราเป็นผู้มีความไม่ประมาทหมายความว่าเราเห็นว่ามีอันตรายแต่ว่าเราทำให้พ้นจากอันตรายนั้นได้ถ้าว่าพ้นไม่ได้ความไม่ประมาทก็จะไม่มีความหมายถึงจะประมาทหรือไม่ประมาทถ้าต้องตกเป็นเหยื่อของความอันตรายมันก็ไม่มีประโยชน์แต่ที่นี่ถ้าเราไม่ประมาทพ้นได้แต่ต้องเป็นคนรอบคอบท่านจึงบอกไว้ถ้าคนไม่ประมาทก็จะสร้างภาระขึ้นมาในตัวภาระข้อแรกก็ศรัทธาในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าแต่ที่เราเชื่อไม่ใช่เพียงแต่ว่าพระองค์ตรัสรู้ได้เราต้องนึกถึงว่าการตรัสรู้ของท่านมีความหมายกับตัวเราบ้างก็พระองค์ก็บอกไว้ที่ท่านตรัสรู้นั้นไม่ใช่ว่าท่านเป็นพระบรมเทวดาที่ไหนท่านอบรมคุณธรรมซึ่งเราทุกคนก็มีกันความไม่ประมาทความเพียรความมั่นคงนี่เป็นสิ่งที่เราฝึกได้เพราะที่เราเห็นว่าพระองค์พระเจ้าถึงกับตรัสรู้พ้นทุกข์ได้เพราะคุณธรรมเหล่านี้เราก็ต้องมีศรัทธาที่จะอบรมคุณธรรมเหล่านี้ขึ้นมาในตัวของเราพละอีก4 ข้อก็ตามมาจากนี้คือถ้ามันไม่ประมาทก็ต้องมีความเพียรตลอดเวลาการกฎแห่งกรรมนี่ไม่ใช่ว่ามันกฎจราจรใช่บังคับเฉพาะวันจันทร์วันพุธวันศุกร์เวลานั้นเวลานี้ต้องตลอด24ทุกวันเพราะฉะนั้นต้องดูแลรอบคอบในการทำการคิดการพูดของเราตลอดวันอันใดที่จะเป็นอกุศลก็ละแค่คิดที่จะเป็นอกุศลก็ละเลยส่วนที่เราทำไปแล้วก็ให้รับรู้ใช่นี่เป็นสิ่งที่เป็นอกุศลเราตั้งใจว่าเราจะไม่ทำแบบนั้นอีกไม่ก็แผ่เมตตาตัวเองเมตตาคนอื่นพอเราเห็นใจเขาเห็นใจเราจึงไม่อยากจะทำสิ่งที่เป็นอกุศลขึ้นมานี่พละข้อที่2ครับบริยะจากต้นใจของเราต้องพักจะทำงานตลอดเวลาก็ไม่ไหวถึงแม้ว่าคิดเป็นสิ่งที่เป็นกุศลอย่างเดียวก็ไม่ได้ทำให้เราทำอะไรที่เป็นอันตรายแต่ว่าจิตใจก็เหนื่อยร่างกายก็เหนื่อยต้องพักในสมาธิวิธีพักในสมาธิก็เริ่มแรกต้องมีสติฝึกสติให้มันมีฐานอย่างที่ท่านเรียกว่าสติปัฏฐานนั้นดูกายในกายเช่นเราดูลมหายใจของเราความหมายของคำว่ากายในกายหมายความว่าเราไม่ได้ดูในแง่ของโลกเขาดูเพียงแต่ว่าความจริงของเขาในปัจจุบันเป็นยังไงดูเขาโดยเฉพาะใจให้มันเป็นที่สบายของเราทดลองดูลมสั้นสบายไหมลมยาวสบายไหมเลิกตื่นเร็วช้าโดยเข้าใจว่าลมไม่ใช่อากาศที่เข้ามาทางจมูกลมคือความรู้สึกที่แล่นไปแล่นมาในร่างกายแล่นสะดวกสบายไหมหรือมันมีอะไรกั้นไว้เครียดไว้ตรงไหนบ้างแล้วให้มันคลายไปเรื่อยที่ทำอย่างนี้ได้อีก3-4 ข้อที่สำคัญคือหนึ่งสิ่งที่เกี่ยวกับโลกในปัจจุบันนี้เราก็ละถึงแม้ว่าเป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องทำนะบอกว่าตอนนี้พักกับไว้ก่อนเรามีหน้าที่ที่สูงกว่าสำคัญกว่า
คือการป้องกันจิตใจของเราไม่ให้สร้างความอันตรายมีคุณธรรม3 ข้อสติความระลึกได้จะระลึกถึงลมหายใจของเราตลอดไม่ให้มันเผลออีกอย่างหนึ่งมีอะไรเกิดขึ้นในจิตใจของเราที่เป็นกุศลหรือเป็นอกุศลเราก็ระลึกได้ว่าอกุศลเป็นยังไงกุศลเป็นยังไงแต่อกุศลธรรมข้อนี้เช่นการมาฉันทะหรือพยาบาทเกิดขึ้นมาในจิตใจของเราเคยละบ้างเราระลึกได้ในอดีตเราเคยละบ้างได้บ้างเราก็ลองละได้อีกลองดูสิวิธีการที่เราใช้เขาก่อนนั้นมันยังใช้ได้ผลไหมถ้าไม่ได้ผลเราก็ค้นคว้าต่อไปอย่าใส่อีก2 ข้อคือสัมปชัญญะความรู้ตัวเราทำอะไรอยู่ผลของการกระทำเป็นยังไงบ้างและอัตตาปะคือความเพียรอยากจะทำมันดีที่สุดที่จะทำได้ในถ้าคุณธรรมเหล่านี้รวมกันเข้าเรียกว่าสติของเรามีที่ตั้งใจก็เลยกลายเป็นสมาธิไปความรู้ตัว3 ข้อนั้นคือความระลึกได้ความรู้ตัวความเพียรรวมกันเข้าก็เป็นวิจารณ์คือเราพิจารณาลมหายใจเข้าออกแต่งให้มันเป็นที่สบายโดยใช้ความสังเกตของเราเองข้อนี้สำคัญมากเพราะต่อไปเราจะเอาสมาธินี้เป็นที่ตั้งแห่งปัญญาเพียงแต่ว่ารับรองว่าอะไรเป็นกุศลอะไรเป็นอกุศลจริงๆก็เริ่มแรกเราเพียงแต่เชื่อตามที่พระพุทธเจ้าบอกไว้หรือครูบาอาจารย์บอกไว้แต่ยังไม่ถึงใจถ้าเราเห็นกับตัวเราเองเห็นกับตาว่ามันสิ่งที่เป็นอกุศลมันสร้างความทุกข์จริงๆสิ่งที่เป็นกุศลมันสร้างความสุขได้จริงนั่นจะเป็นกำลังของเรามาเข้าเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งพระเจ้าถามพระสารีบุตรว่าพระสารีบุตรเชื่อไหมการอบรมพละ5นี่ไปถึงพระนิพพานได้ไหมพระสารีบุตรบอกว่าไม่ใช่เชื่อครับรู้พอรู้ด้วยปัญญาของตัวเองเรารู้ด้วยปัญญาของตัวเองนั่นมันมั่นคงจริงๆคุณธรรมทั้ง5 ข้อนี้ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาต้องอาศัยความไม่ประมาทเป็นพื้นฐานศรัทธาของเรามันจะไปตลอดไปถึงปัญญาปัญญานี้จะเกิดได้เพราะเราลงมือทำจริงๆแล้วก็พิจารณาจริงๆตามที่เราทำไม่ใช่ว่าคิดเอาเดาเอาตามหนังสือเราจะรู้คุณธรรมเหล่านี้ขึ้นมาเพราะเราอบรมมันเจริญขึ้นมาในตัวของเราเองรู้ด้วยการกระทำรู้ด้วยทักษะของเราพอรู้แบบนี้ความดีของเราจะได้มั่นคงอันตรายที่เราทำกับตัวเองมันจะน้อยลงนี่วิธีป้องกันตัวเองจากนั้นก็ต้องเข้าใจว่าสิ่งไหนที่ควรจะป้องกันถ้าเป็นเรื่องทรัพย์สมบัติสุขภาพร่างกายญาติพี่น้องพระพุทธเจ้าบอกว่าการเสียหายแบบนี้ไม่สำคัญทางโลกก็ถือว่าสำคัญมากจนกระทั่งบางที่ก็ไปฆ่ากันเพื่อจะป้องกันญาติป้องกันสุขภาพตัวเองป้องกันทรัพย์สมบัติของตัวเองแต่พระพุทธเจ้าบอกว่าถ้าหากว่าเราเสียสิ่งเหล่านี้เราไม่ตกนรกที่ตกนรกได้เพราะอีก2 ข้อคือ1เสียความเห็นถูกต้องก็เป็นมิจฉาทิฏฐิขึ้นมา2เสียศีลถ้า2อย่างนี้เสียไปเมื่อไหร่โอกาสที่จะตกนรกมันมากขึ้นเพราะฉะนั้นต้องเจอว่าสิ่งเหล่านี้แหละที่จะต้องป้องกันให้มากที่สุดในความเห็นเราก็ต้องเชื่อในเรื่องของกรรม
เราทำอะไรลงไปเราต้องรับผลตามอำนาจของเจตนาที่เราทำสิ่งเหล่านั้นส่วนศีลปกติท่านจะพูดถึงศีลห้าเมื่อท่านพูดถึงศีลห้าท่านจะเน้นข้อที่สี่มากที่สุดแต่ถ้าหากว่าเราโกหกเขาจะต้องโกหกเราอยู่ในโลกแห่งความโกหกอะไรก็ไม่แน่นอนเท่านั้นเราจะมีโอกาสที่จะพบธรรมะที่จริงที่เราก็ปัสสัทธรรมยากที่สุดสังเกตได้ว่าในชาดกทั้งหลายที่พระพุทธเจ้าเป็นมนุษย์หรือเป็นเทวดาไม่เคยโกหกนะมีบางเรื่องที่ท่านทำเป็นสิ่งอีกสี่ข้อก็ได้เพราะเราตอนนั้นท่านยังอบรมบารมียังไม่แก่กล้าแต่เรื่องโกหกนั้นท่านไม่เคยชาดกเรื่องโกหกนั่นก็เป็นว่าสัตว์เดรัจฉานเหมือนกับนิทานเล่าให้เด็กฟังแต่ชาดกเรื่องการที่พระเจ้าเกิดมาเป็นมนุษย์สร้างบารมีไม่เคยโกหกเลยเพราะท่านต้องการความจริงที่รักษาสิ่งข้อที่สี่ต้องรู้จักว่าความจริงอันใดที่คนพูดจังความจริงอันใดที่คนจะเก็บรักษาไว้อย่างพระพุทธเจ้าอยู่ข้างหนึ่งเสด็จเข้าป่าเอาใบไม้กำมือถามพระภิกษุทั้งหลายว่าอะไรจะมากกว่ากันใบไม้ในกำมือและใบในป่านั่นอะไรจะมากกว่ากันภิกษุก็ตอบว่าเอาใบไม้ในป่านั้นมากกว่าหลายเท่าพระเจ้าจึงบอกว่าที่เราความรู้ที่ได้มาก็จากการตรัสรู้นั้นเหมือนใบไม้ในป่าที่เรามาเล่าให้ฟังที่สอนเป็นธรรมะเหมือนใบไม้ในมือมีความจริงของท่านมันมากมายถึงขนาดนั้นแล้วก็เป็นความจริงที่แน่นอนท่านก็ยังไม่พูดหมดพูดเฉพาะสิ่งที่เป็นประโยชน์และรู้จักกาลเทศะด้วยนับภาษาอะไรกับความจริงของเราอะไรที่ไม่รู้แน่นอนนั้นเก็บไว้กล่าวเฉพาะสิ่งที่เรารู้ที่จะเป็นประโยชน์นี่เราก็ป้องกันตัวเองในทางที่สำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นเรารู้วิธีป้องกันตัวเองนะรู้จักวิธีรู้ว่าอันตรายมาจากไหนและสิ่งที่ควรจะป้องกันให้มากที่สุดแต่สิ่งเหล่านี้ถ้าเรารู้แน่ชัดไปที่ไหนแล้วก็ปลอดภัยเพราะความดีของเราสิ่งที่มีคุณค่าในตัวของเราคนอื่นก็เอาไปไม่ได้นะทรัพย์สมบัติภายนอกก็เอาไปได้แต่เสียงของเราก็เอาไปไม่ได้ความเห็นถูกต้องของเราก็เอาไปไม่ได้นอกจากว่าเราไปทิ้งเองเพราะฉะนั้นถ้าเรารักษาได้เราก็ปลอดภัยรอบด้านไปที่ไหนรู้ว่าสิ่งที่มีคุณค่าในตัวของเรานั้นปลอดภัยแน่นอน
whatever sense of peace or well-being you felt for the past session and dedicate it to others, either specific people you know are suffering right now, or all living beings in all directions. May we all find peace and well-being in our hearts. ก่อนที่จะออกจากภาวนาให้แผ่เมตตาให้นึกถึงความสงบสุขที่เราได้รับในระหว่างที่ภาวนานี้ไม่ว่าจะให้ผู้อื่นอุทิศแบบเจาะจงก็ได้อุทิศแบบทั่วไปก็ได้ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายทั่วโลกธาตุมีความสงบสุขทั่วหน้ากันเถิดส่วนผลบุญกุศลที่เราสร้างมาถ้ามีใครอนุโมทนาเรายินดียกให้เขาหมดยิ่งยกให้เขาของเราก็ยิ่งมากWith that thought, you can open your eyes. Any questions? There's no reading this time. So it's... ท่านอาจารย์คะถ้าจะพูดถึงศีลข้อสี่ทีนี้ถ้าเกิดเราฟังแล้วเราทราบว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยไม่ถูกต้องไม่จริงเราควรจะแก้ไขนะคะถ้าเราทราบว่าถ้าแก้ไขอาจจะสถานการณ์อาจจะแย่ลงใช่ไหมคะไม่ต้องไปรักษาโยมคือถ้าหากว่าเราเห็นว่าเขาจะพาคนอื่นให้หลงบางทีก็ต้องพูดแต่ว่าต้องดูกาลเทศะหาโอกาสที่เหมาะสมจะค่อยพูดแล้วการนิ่งล่ะเจ้าค่ะท่านอาจารย์การนิ่งก็เป็นการสนทนาอย่างหนึ่งซึ่งถ้าเกิดนิ่งไม่พูดในสิ่งที่ควรจะพูดอย่างนี้ก็ยังด้วยควรดูกาลเทศะเหมือนกันเราต้องทำไงถึงจะรู้ตัวว่าเราบางทีแต่ไม่เองได้ยังดีก็ดูนักปราชญ์ท่านทำยังไงเอาทำเป็นตัวอย่าง Yes. Is it possible to get a membership? They're up at the top of the hill. Okay, you can go ไปเก็บรูปภาพได้ก่อนฝนจะตก It's starting to fall over there already.